Kardom Karbi Anglong. Lalo non ison soni alam chethan ponnang pulo. Athe ladak ZKYF tibok piklo. Lasi ahok lo tema non bangso alam arjan nang chethan ponji alam an ma ke kadokave sitame chinilo. Puvoiphit sita ilitum apor nangkele ahut te matha krang lason dokok iti. Lasi halason apor nangkele ahut tame ilitum kematha krang kredetji aphan lahai hui alam asapso chingki chethan nang pusi bangso video selamlo. Lasi ladak keningje kelele kechokche along an ma nangtum comments along pachini pu pusi ning thelo. Te pada de pin men video abang le chingpon philo na. Aphrangsi non ove kimi atum aphansi ilitum ove kimi aphanlo, pinso arloso aphan sitame chingki pon chethan pon rapet po bangso video aphan abangke. Lasi ilitum kadokave aphan kachoningri riji abang lahenlo, jasemet la isi araki kechodat lapen jasemet bike kevek atum lapen relationship kedo, la hini kethom alam aputhak chethan pon na. Aphrangsi kechengsi lake bike kevek alam aputhak. Athe bike kevek alam ilitum kadokave ta chini ke chinilo, sita ilitum kachere mek abangke kompik. Lasi ilitum lahai hui kachere dun thekji aphan ilitum ining kamatha damverji lapen gari ilitum use lo mate bike vekbomlo ba car vekbomlo, kopi gari si nangli vekbom ma scooty vekbomlo pusitame ilitum dambom ahut ilitum ko-an a-speed si kedam nangji ma di, lahai hui itum chinidun peme nangji lapen ilitum kasolai nangji ke speed ateng pen, aron ateng pen ilitum chinidun nangji solai dun nangpo. Lapen helmet ahormu abang ilitum iri reja nangpo. Athe, yes, ilitum kachiso pen ajok ajahak penang nangdung atum akesung chetong nanglo. Lasi chisuri ba chiso nangji aphan ma le chiso ta chok seta hala jasemet nangli bike lapen nangli methang ba nangli jirpo nangphir nangchethapdun, nangli jirpi nangchethapdun te halahai hui a-safety abang kenangsot. Lasi ilitum kedamtang pen theklong long ajahak atum ke jongsi monit kachepek along lo pulotangte bike tame kaheveng asi pathe chet titi lapen kepaprap tame paprap chet lason do monit kachepek along lo pulotangte. Sitame risk olo lake, kopi ne engine hormu minak di, menmen tong yang tu tong problem det ne engine nong. Kopi ne problem det ne chipek the lata ison lo, anke nangli, ba neli, komane bike kevek paprap alogot. Hala thang paprap ripin han tame ropon klok tahai, jo lapuson do-o, akan hok he. Lasi, ilitum chini tanglo ra alam lo apot, kachethan un-e ke kalilo sita, apor nanglelo mati, itum non abang aphrang pen anta soselo gari tame ong muchot lo itum adim, itum Karbi Anglong tame aphai ongpik anlo. Jasemet saka hongni kevek atum ba saka hong kevek atum pusitame. Lapen ali abang sitame the muchot lo mati don ke di. La Karbi Anglong nanghatpet ali thepik ajok ongdung atum abang ke jasemet ke hala alanglitum kemang adim kedunji a-festival ba konane program kodak nangtum kedunji along kepali atum ta prangji pu akamatha pen nanglitum 30, 40 speed pen kedam nangji adim ta nanglitum 70, 80 damdet pulote nanglitum ladak asapso a-problem dokokji, la ilitum kachere bai kenangsot lo. Lasi lahai hui problem kapavedetji pati itum kejok vanji aphansi bangso video abang keselam ponlo, ilitum chere chere tangte jokchet, ajat ason sitame chere redet pote lake lake phovekpo, kepho pen anparta ako bat thumuchot po lo, ya le ya. Lasi kachere henlo ajat ason ta kenangsot lo, kachere pen ilitum keklem akam henlo akimi lo, lasi chere pen lo tangte nanglitum sungji ba phoji pusitame aboi abang la-an the-o-elo, ilitum wan arsikrung kesung abang itum chetong ponpinlo. Lalo lasi, ison abang ke lahenlo, bike kevek alam aputhak abang ke, lasi relationship alam along ko damthulo nang, jasemet la relationship ave atum kachingki atum aphan abang, jasemet la itum ZKYF pen chenglok, KYF pen chenglok di. Lapen kaprek kaprek lason itum do, lasi non apor nanglelo, laso aphrangsi neli kedamtang ahut isi video keselam ponlo. Sita ilitum la relationship pen ajok penang an api apo atum ke therak nangdo, la non ason ZKYF apor pusitame. Labangso a-video ke viral ji lake kopi holo ma pulotangte, nanglitum ZKYF jutdet pen aphi lo pulotangte ke viral video klangpo. Lasi arlosomar aphan ba pinso atum aphan sitame kachiningri kangtung abang ke, relationship amen pen ajahak atum video recording, video call recording lahai hui pen penang an chepa viral do, photo checlick pen chenglok di lason. Lasi ajahak atum abang ke mane pulo pupo, ajahak atum abang ke pupo mane lason monit aphan kachongthui, mane ahok helam ta ahok patindet titi la relationship alongsi pulo hedi. Lasi neli la relationship kedotang lapen non malom kachi break up jiri dong atum aphan di, anke lapen non malom relationship akimi kachelong atum aphan, ilitum lahaihui tame kenangsot kachiri ni pirthe along ke, ephrang along kopi tong kachetong hini chipek arloso non pinso non, arloso tong pinso non chongthuidet pone, mate pinso tong arloso non chongthuidet pone, lahai chini lasi lahaihui safety aphan ta kenangsot di. Lasi lahaihui chi safety ji aphan mate itum jasemet video mate kopi koson ma lahaihui abang safety neng mate konatsi nangli kedobom, konatsi nangli kedambom, lahaihui aphan ma nanglitum location abang ke chibi kokok si keme athe non non ke chephere meme sai de monit along di. Lasi jasemet inut amonit aphan chongthuidet lapen break up kangdak hala le ilitum thekpiklo pu kali, itum a-life aphan success lo pu kali. Ilitum monit aphan break up dak, inut arloso aphan break up dak, inut pinso aphan ke break up dak, lake thekpik pu kali. Ilitum jasemet lupiklo itum, mane kopi apotlo te ilitum akhei aphan mina, itum aso ingjir aphan mina, itum akor, itum a-family mate itum a-Karbi Anglong, itum a-Karbipi mina mate di. Jongsi halaso a-Karbipi sungdet putangte kelosji ba kanahokji anong kejunji ke ilitum a-Karbi. Lasi itum akhei lo. Lasi lason anong lo pavedetji aphan, lason anong lo pavedetji aphan, lason itum a-program ahut, a-ZKYF ahut, di itum ason ason program kepathek ahut ke, itum anong no kebidundetji aphan, neke kaprek akhei atum tame nangmathadunpo, Karbi Anglong kedo akhei atum sitame. Latum festival ahut ke problem ave, lapen latum chibong chingchek ave, aningkanvang sa latum ingsamjin do, lapen akimi akeheno alam klangkle, latum a-festival ahut jo. Halahei anong me kenangji aphan, lahai anong me kenangji pote itum ke, lahai anong me dolo pote, itum akhei aphan support dopo, kaprek akhei atum, itum develop aphan aphrang tame lahai khei kachingthurdunji aphan tame dopo lapen ko-an akhei anong kijume lasonsi bang akhei atum ta nangchinipo, anke itum a-ot atur si ako bang ta nangcharlidunpo. Kosonsi kemesen ma a-ot atur, lahaihui ke bang akhei ta nanglangdun, itum akhei aphan akimi akam abang bang joijoi pen nangklempo mene, seta akeheno alam ke bang kan chethandun he. Lasi ilitum akimi akam, un-an nang akimi asai si dengpon nangpo, anke itum akhei along, akaprek akhei ta nangpa-follow-dunji aphan. Jasemet non mobile 5G, 4G nangklang, America, Ukraine pen nangpaklang, konat an adet ne Japan pen nangpaklang di, anke lason halahei ke akimi akam mina pusi itum ta non mobile sitame otun pri la di. Lapen English alam tame itum charlidun nangkoklo, Hindi alam tame itum charli nangkoklo. Athe lason aphrang pen tame latum a-mind akamatha kemesen ajok alanglitum alongsi pirthe adang amonit ta follow-dun nangkoklo. Lasi lasonsi ilitum sitame ison bak ke Karbi akhei along tame, itum akhei pen kaprek Karbi Anglong arlo kedo atum sitame, itum keklem kedam along nangpa-follow-dunji aphan, ba aning nangpangsamdunji aphan, aning nangpahangnunji aphan, halahaihui alongsi anuttin aning along ta do nangpo, la dolo pulote ilitum akhei along sitame aphrang kedunji aphan nangsi bor-ipo la relationship. Jasemet aning kejang kechedok atum abang ke pa-viral detji aphan abang ke pinso along ta ajakong do lapen arloso along tame ajakong dolo lake, nanglitum chingkibom atum alongsi lalo. La ison along ke jasemet araki kecho alam abang do, la jasemet chuet athan lone, araki kecho atum, la ZKYF lapen KYF ahut kecho, araki kecho atum churi ba chonangne aphan kali, chotet ahormu apot lake sikok yone daji tema chonai seta ajahak atum abang ke araki chopeme pen monit aphan pasiksak det atum do, mane jasemet ilitum la festival along amas tame di, arni seta pulo la kejutsi aning avelo pute monit atum kedun sangrang atum do, laso ajo ke lason hulustur do ti, monit atum chibong do ti pu, lasi ajahak atum abang ke chibooking ta do, party kachepeng, laso ajo ke dei, chetong nang dei, chetheng nang dei pu lason monit kachepathik nanglong tong, monit ong-ong ma jo lason son ta dokok ti. Lasi lahaihui abang ke ilitum klemkle jasi keme. Kopine jongsi problem dokok pote la non apor dolang ZKYF pen aphrang di, non laso aphrang ahut itum kopipi ma non pen chingki-et, chepangsam-et si kemeji la, jasemet party keche, jasemet la che-break up tang atum ba, kopine pine jirpo angbong, kopine pine alam chelong atum pusitame lahaihui alam hedi, ilitum non pen chepangsamdet si keme, athe mo halaso ahut an rup te non inut banghini ajoine pensi halaso program, halaso festival nangli kodak ma kedun den ke hangrap juli. Police army ekdom pamatlipo lalo he. Lasi anke anong ke itum si junolipo, kopi ahut, kopi adim lo, komat atum lo pute Karbi atum, Karbi atum a-festival along lahaihui si bang parok atum nangchethanpo. Lapen lahai a-video abang ke konat lo kiniji pulote di Bangladesh, Koson apot Bihar lahai adet anta le dampo ke latum itum a-ot adur abang latum nangchinipo ke latum la-an a-ot meme latum festival atum me lason son dodo kaita latum holostor ber lason hedi. Angsong atum nangchini pame ni laso akhei atum a-ot adur mesen, laso akhei atum ke keklem kedam mesen pu lahaihui. Itum aphan nangchini ni bang ladak Assam State pen non kaprek non thedi itum aphan aning pangsamji aphan ilitum kadokave sitame bor-i ni. Lalo lasi ZKYF along kadokave ta mi-et miphun pen kachetongdunji aphan arnam hirjume pidunlo lasi nanglitum bike kevek lapen arki kecho lapen relationship lahaihui kedo atum aphan un-an abang ke mesen mi-et pen kedodun kethakdun. Anuttin sitame methang program pusi matha pen ra kamno amukha abang, lamno amukha abang, nanglitum haladak abang klemkledet lapen ningjejedet lo pote itum a-festival tame alir alon dopo lapen jasemet kaprek akhei atum sitame aning ingsampo. Lasi bangso video abang ke la-ansi ingtonkokpo, nanglitum sitame chinipo lapen kachingtang atum abang ke thanglam lo sitame ilitum non arta kejum atum do atum mati di, lason ove kimi aphansi bangso video abang selam pon.